Antes ita-boot sira atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha klik like, komen no subscribe mai kanál YouTube ida-ne'e. Ró patrullamentu iha área marítima kuaze avaria hotu, hodi difikulta servisu Polísia Marítima iha tasi. Vise-Ministru Interiór António Armindo esplika ró patrullamentu ne'ebé durante ne'e ajente polísia unidade marítima sira uza hodi halo operasaun iha área tasi. Daudaun ne'e aat hotu ona no hela de'it ró Lusitânia mak membru sira uza. Agora ró ida de'it, Lusitânia de'it. Iha ró Kairala, ró sira seluk, mas hanesan ita hatene aat hela, portantu, só ida de'it, ki'ik ida de'it, maka MV ida de'it, maka halo operasaun agora. Kuaze ró sira-ne'e ró tuan hotu. Maibé foin daudauk ne'e polísia halo ona tenderizasaun ba iha manutensaun. Portantu manutensaun ne'e agora iha hela, iha kompañia ida maka ha'u ko'alia tiha ona ho señór komandante jerál, ke agora sira fó sai tiha ona tender ne'e ba iha ema, iha kompañia ida mak manán, ha'u seidauk hatene kompañia ne'ebé, para atu ha'u hadi'a ona. I ha'u hatene kompañia sira ne'ebé mak manán parese hameno ona sasán sira-ne'e, ke spare part sira ne'ebé mak atu lori mai para bele hadi'a ró sira-ne'e. I ne'e ha'u hanoin ita tenke hadi'a sira-nia ró ne'e tanba ne'e sira-nia servisu iha tasi ne'e importante loos. Kona-ba problema refere, antes ne'e Parlamentu Nasionál husu governu atu reforsa rekursu ba membru polísia iha área tasi Timor hodi prevene atividade ilegál sira. Gasparinha de Souza, Jaime dos Santos, GMN.